Mal kɔn mi cäŋ däär. Gua dee lar ku lɔcdä tɛɛth. Yɛn buɔ̱n nan ci ben. Ku cuɛ dan ca cɔl yɛ. Rɛy dhuaara ɛ gua̱a̱th mɛ. Kɛ kui̱ gua̱nda. Kɛ lät ni kɔn cɛ la̱t. Tin ca tiŋ. Ɛ nɛn kɔn la gaat, la gaat. Jɛn te lɔc nhiam ɛn dee lar kä yɛn nɛy diaal ja̱l kɔn ci ben. Gua̱thnikun diaal. Rɛwdɛ, kä tin kɔn bä thi̱n. Cikɛ gɔ̱r, cɛ la̱th kä computer. Ku go̱r ku ba print, thilɛ mi ci rɔɔdɛ bi̱i̱r. Ci nɛy cuɔ̱ɔ̱ŋ gɔaa ni kɛ kua la̱t kɛ warɛgak. Mi tëëkɛ mi tɔt, mi dee wä tekɛ di wä yɔɔ, di kul wä nyɔk dier. Jɛn bi yɛn ɛmɔ, ram mi jɛ kɛ pec. Ca gɔ̱r computer la wä jakä computer. Ɛn ni bä kuwä. Kä ta̱a̱ naan bä la̱t kɛ. Pal naan pal kɛ kɔn. Ram mi tuukɛ ɛ gat rɛy dhɔaar ciɛ rɛŋ. Wut mi cɔal i̱ Tuäk Dɛp. Gat cɔal i̱ Tuäk Dɛp mɔ lun tiek America mɔ. Gat mɔ cieŋ kɛɛl kɛ nɛy mëëdan rɛy dhɔaara. Ɛ gat mi ri̱cdä. So mëë cɛ cieŋ nɛy kɛɛl cɛ ben jiɛɛn cɛ wä raar. Mëë cɛ raar wi̱ni mi ca kuany la kuäär community kä ciɛ rɛŋ mi cɔal i̱ Rutda. Kɛ run ci wä. Yom mi cien ɛmɔ lun ɣöö cuɛ dee car ɛn ɣöö dee rɛl la̱t tëë rɛy kuäär kädɛ. Mɛn mëë cuɛ kɛn lɔ kɛn ɛ wä lät. Kɛ kɔr gua̱th thia̱k ɛmɛ kɛ jɛn 2021 ɛmɛ. Lun ɣöö cu car bɛ rɛy lɔaacdɛ. Cɛ lar i̱ Gattuk, ram kɛ rɛy dhuaar. Raan kɛɛliw kiɛ rɛy dhuaar ciɛ rɛŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ku ca ram mi di̱i̱t gɔaa dee ran la̱t min cɛ la̱t duɔ. Mɛni mëë cɛ mi ciën ɛmɔ cɛ car. Cɛ mat gat mi tɔt mi cɔal i̱ Cäŋ Kuɔth Mathiaŋ, gat ɛmɛ ci ben i̱ mëë caŋ ni. Mɛ pal na duel Kuɔth ti makan issue ni kɛ conference. So mɛn mëë ci kɛn mi ciën ɛmɔ, mɛn mëë ci kɛn ɛ la̱t. Mëë ci kɛn ɛ car. Ci kɛn wä Gattuk. Ca ram mi di̱i̱t. Ku ram mi di̱i̱t. Lun ɣöö dee gök duɔ̱ɔ̱r mi dee rɛ cam. Mëë ci kɛn car mi lun ɣöö mëë ci kɛn ɛ ka̱m raar. Lun ɣöö cu kɛn ɛ la̱r nɛy. Kɛ kɔr gua̱th ku ŋa̱c kɛ Gattuk. Rɛy ciɛŋ kä duel Kuɔth. Lun ɣöö cu gaat ŋuan kɛ rɛy dhuaar ciɛ rɛŋ wi̱ni mi. La̱r ni cua la̱r kä mi ciɛ tok. Bä tetdä mat thi̱n. Mi ciɛ tok bä tetdä mat thi̱n. I̱ yɔɔk kɛ kɔr gua̱th i̱ yɔɔk. Dɔ̱ŋ ba cuthkiɛn ba kɛ wä nyɛl wun wä cɛn kɛ bä nyɛl in tämɛ nɛmɛ. Bä kɛ wä nyɛl i̱ yɔɔ kɛn in kɔn ci lat ɛmɔ lat. Luɔt mi wä cu kɛ lat ɛmɔ, luɔt mi wä cu kɛn cu lat. Mi cakɛ bɛ nyuur ɔ, luɔt mi wä cu nɛy cu lat ɔ, Gattuk. Ku raan duël Kuɔth. Cɛn ca ka̱m mi dee luɔt la jɛn puɔ̱nydɛ. Luɔt mi ba ji̱ duël Kuɔth, luɔt mi ba cɔl. Jɛn nan kui̱ yɛn lɛ nɛn, ala wä ci nɛy cɔl. Ala duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk rɔɔdɛ, ala duŋ cieŋ kɛn nhiam. Mɛn wä cu nɛy cu naŋ kä ɣöö dee lat kɛ duël Kuɔth. Ala mi ca direct duël Kuɔth ni kɛ nhiam. Tha̱a̱ŋ guäth ni lon ŋa̱ckɛ ka̱th duël Kuɔth in kɔn la jɛ lɛkɛ. Guäth in kɔn in diɛ kɛ naŋ kɛ jɛ. Mɛn mëë ci nɛy cu lar ɣöö ba cu lat. Kɛ tet luaak Kuɔth. Kɛ tet Presbytery mi pal Gattuk thi̱n. Kɛ tet Yecu ala muk tɛp mat. Ruac Kuɔth kä ciɛ rɛŋ. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn lat kɛ lat ɛmɔ kɔ jɛ. Mi kua ben kä ta̱a̱ gat kä Puk. Lon ɣöö Gattuk lon ɣöö wëë duël Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 60, kɛ ruɔ̱n 669. Cua ri̱t dueeri kä cua cu lak. Kɛ ruɔ̱n 82, la ruɔ̱n 682. Lon ɣöö cuɛ lät, lon ɣöö cuɛ wä tok. Cua duël Kuɔth lon ɣöö cua yiath piny kä yɔm. Duël Kuɔth mëë yiath jɛ piny kä yɔm, a jɛ ram mi nhiam kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti wut cɔal i̱ John Ŋut Pal thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔ̱kiɛn kɛ 1972. Lon ɣöö cua duël Kuɔth ɛmɔ, lon ɣöö cua yiath piny. Cua yiath piny, ɛn duël Kuɔth. Cua yiath piny kä mi cɔal i̱ Pay Tɛth. Cua yiath piny kä mi cɔal i̱ Mayɛn. Cua yiath piny kä mi cɔal i̱ Kur Nyi̱i̱th. Cua yiath piny kä mi cɔal i̱ Ria̱a̱ŋ. Ria̱a̱ŋ ɛmɔ, a jɛn mi la ben cɔal kɛ Luɔ̱ŋ Cuk. Cua yiath piny bä kä Pamac. Kɛ run tɔ̱ni, lon ɣöö cua duël Kuɔth, lon ɣöö cua yiath piny. Ala mi nyuɔ̱n ɣöö Gattuk ram kɛl, kä lat tëë lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ka bɛ rɛwdɛ, lon ɣöö kɛ kɔr gua̱th, lon ɣöö kɛ ruɔ̱n 79 ci min ca nyɛl mindan. Cua jak duël gɔ̱rkä luaak Kuɔth kä Makal. Ɛ guɔ mɔ mëë cɛ wä thi̱n, cuɛ First Semester lon ɣöö cuɛ la̱t. Nuth wun kä mi nhiam mëë cɛ la̱t. Lon ɣöö mëë cɛ bä lɔ̱ŋä, cuɛ duël gɔ̱rä lon ɣöö cuɛ pɛl. Cuɛ kɛn duël gɔ̱rä nɔmɔ, cuɛ kɛn la wä kɛn ɛ kɔn tuut. Mɛn mëë cɛ kɛ 1980, lon ɣöö cuɛ ben rɛy wec kä Itɛŋ. Mëë cɛ ben rɛy wec kä Itɛŋ, cɛ ben guɔ̱ɔ̱r duël gɔ̱rä kumɛ, ala wä ci ma duël gɔ̱rä ruac Kuɔth. Cuɛ gɔ̱a̱r, Mɛn mi cɛ wä ni kɛ lɛ ba däk. Gua̱a̱th ɛmɔ lon ɣöö cu lät luaak Kuɔth, lon ɣöö cu kɛ cu yɛn. Cu ji̱ kɛn duel gɔ̱rɔdɛ kɛn ilɛ rep ɛ wä nhiam. Kɛ ruɔ̱n jɛn ba däk wi̱cdɛ ba däk, ci ri mɛn ca lar mi naan, lon ɣöö cua gat Truk cua cu lak ɛ la pastor. Mëë ca lak ɛ la pastor kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cua naŋ kä ji̱ kɔw. Ji̱ kɔw mëëdan ca lɛl la center. Cua assign thi̱n, a lɔ jɛn pastor in charge kä ji̱ kɔw wi̱ni mi. Mɛn mëë cu lɛt kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr ɛn wi̱ni mi. Kɛ kɔrɛ, lon ɣöö cua duel Kuɔth cua bun woc kä ji̱ kɔw, lon ɣöö cua naŋ kä Maiwut. Cu ɣä ŋot ala ɣöö tëë thi̱n la center tëë kä ji̱ kɔw, lon ɣöö cua naŋ kä Maiwut. Lon ɣöö cu ɣä ŋot ala ɣöö tëë thi̱n ɛn wi̱ni mi ala pastor in charge kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔrɛ, kɛ ruɔ̱n jɛn ba ŋuan wi̱cdɛ ba kɛl. Lon ɣöö cua mi cua lil a dɔ̱r sub parish Presbytery. Presbytery. Lon ɣöö mɛn mëë cua puɔm, mëë ca puɔm, lon ɣöö cu gat Truk cu ŋot ala ɣöö jɛ ram naan in la kuäär duel Kuɔth ɛn gua̱a̱th mi, mɛn mi cɛ wä ni 2001. Kɛ 2001 ɛmɔ, lon ɣöö cu gua̱ndan ni Pastor John Chol, lon ɣöö cu gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cu kan. Cu ruac cu gat Truk, cu gua̱a̱th cuɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔr gua̱a̱th kä thia̱k ɛmɛ, kɛ mi ji̱ 2008, lon ɣöö cu mi cɔal a Eastern Upper Nile, lon ɣöö cu bä raar. Mi cɛ bä raar, lon ɣöö cua wut cɔal Daniel Gelpal, lon ɣöö cua kuany ala kuäär nhiam, cu gat Truk lon ɣöö cua kuäär rɛwdɛ. Kɛ 2010, ŋot ɛ jɛn tɛmɛ kɛɛl ɛmɔ, lon ɣöö cu Daniel Gel, lon ɣöö cu lat, lon ɣöö cu pɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ pɛl kɛ jɛ mɔ. Kɛ guɔmɛ cu gat Truk, lon ɣöö cu ruec kɛ 2010, ɛ wänɛ 2012. Cu gat Truk, lon ɣöö cu te rɛy ruec kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ka̱a̱th yi ka̱a̱th tɔ̱ni, kɛn ka̱a̱th kɔn yi gat Truk ɛ la̱t. Kɛn te diaal tɔ̱ni, ti cɛ la̱t. Ɛ kɛn ni kä Truk te mëë nhiam, ben ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Tëëkɛ ti cɛ la̱t, duël Kuɔth ti cɛ ben yath piny, däär in kaam mɔ, rɛy ruec kädɛ. Kɛn duël Kuɔth kɔn cɛ ben yath piny rɛy ruec kädɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cua luɔ̱ŋ cuk, lon ɣöö cua ka̱m raar, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka̱m raar kɛ tetdɛ. Cua wä diɛɛr, ala wä kɛ pɛr in kɛn dɔ̱ni, cua wä diɛɛr, lon ɣöö cua ka̱m raar. Cua cɔt bo̱o̱rkä, cua ka̱m raar. Cua guɛl guuk, cua ka̱m raar. Cua Mayan, cua ka̱m raar. Cua Da̱jo, cua ka̱m raar. Cua Jaŋɔɔk, cua ka̱m raar. Cua Malual, cua ka̱m raar. Cua Malɔw, cua ka̱m raar. Cua Panɔm, cua ka̱m raar. Cua Pamac, lon ɣöö cua ka̱m raar. Kui̱ luɔ̱ŋ cuk in mi pɛr in cop kɛ wäl kɛl, lon ɣöö cua ka̱m raar kɛ jɛn ta̱a̱ ɛmɔ. Kui̱dɛ bä kä Maiwut, lon ɣöö cua puɔ̱ny Maiwut, lon ɣöö cua lɛl bä la pɛric. Cua Pagak, cua lɛl la pɛric. Cua Ji̱kɔw, cua lɛl la pɛric. Cua Turu, cua lɛl la pɛric. Cua Piny Tɔɔr, cua lɛl la pɛric. Cua Jɔtɔmɛ, cua lɛl la pɛric. Cua Wulɛŋ, cua lɛl la pɛric. Cua Wuriɛŋ, cua lɛl la pɛric. Pɛric da̱ŋ bädäk, lon ɣöö cua kɛ la̱t under Ji̱kɔw. Kɛ lät tɔ̱ni kɛn diaal, kɛ lät kɔn ci gua̱ndan kɛ la̱t, kɛ lät kɔn tiɛm ɛ gat Truk kɛ, kuɛ mi cɛ lät tɔ̱ni mi cɛ kɛ la̱t rɛy duaaran. Lon ɣöö cu lɔcnɛ ɛn ti jɛ cu tɛth, ɛmɛn lɔcda kɔn gaatkɛ, kɛ jɛ lät tɔ̱ni lon ɣöö cɛ kɛ la̱t rɛy yiëë Kuɔth, ɛmɛn ci tiɛm tɛm ɛnɔ. Jɛn pek la̱t, ɛn ci gat Truk ɛ la̱t. Ci cuc i̱ ci kuäär ni di. Bia jaabä. Kɛn tëë ram mi kä kɔn ji̱ pɛl bi tëë bä. Bi tëë ram mi ci kun. Kä lɛ kɔn in tin nyuak kɔn kɛ rɔ kɛɛl ba an gui̱n. Jɛn na jɛn ta̱a̱ dan tekɛ na. Ɛn tɛmɛ bi nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Ɛn thiecɛ Elder Nyarɛ bɛ ben gua̱a̱mɛ. Kɛnɛ Pastor Daniel Nyalual. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Bikɛ ben pal. Bikɛ pal an bɛ kɛnɛ ben lɛp. Cakɛ jɛ nhɔk ɣöö bakɛ mua̱a̱ŋ a bi yath piny kɛ thɔac man. Cakɛ ji̱ guur piny Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Duɔ̱ɔ̱rku tin ci mɛth rɛy ɣɔaa jiääk ɛmɛ gua̱a̱r di̱n. Tɛth lɔcda kɛ ji̱ Kuoth. Kɛ ɣöö gua̱a̱th in ci nɛy ka̱m raar thi̱n gua̱n malä. Cakɛ jɛ ŋa̱c a puc ci ka̱n a ciɛ wun kɛ kui̱ Kritho. Ɛn walɛ cakɛ ben dhɔr jäkädu. Ci nɛy mua̱a̱l kɛ yath piny thi̱n. La̱a̱tku diaal kɛ ŋi̱eec cikɛ ben Kuothdu täämɛ. Bär kä nɛy Kuoth cakda. Kɛ ɣöö bi ji̱thu ga̱ŋ kɔ. Tin ba ŋi̱eec ɛ walɛ nɛmɛ gua̱a̱r di̱n teni rɛydiɛn. Kä bi jiäk nɛl anan gua̱a̱r di̱n. Kɛ ɣöö bi bo̱o̱thku ti̱ti̱ bikɛ jakä la̱t kɛn tin. Ti ŋi̱i̱c kɛ kɛ amäni wä diɛŋ nhiam. Ci gua̱a̱rkädu. Cakɛ gɔɔydu thiec inɔ gua̱a̱r di̱n cäŋ thilɛ kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ lät ni nɛy kɛnɛ mɛ kɛ wä yakɛ ben kä ji̱ kɛ thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ kɛ ciötdu Yecu Kuäärä di̱n. Kuäär ɣɔaa kɛɛliw Kuoth in bum cɛ mac i̱ pɛt. Ɛ liak tekɛ ji̱ wi̱i̱ kɔam Kuäärdu mi gɔaa gua̱a̱r di̱n. Ci nɛy tet kɔ ta̱a̱ri, ci nɛy rɔɔdɛ yuɔr piny kam cuɔ̱ŋniku. Kɛ kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu mi di̱i̱t kɛ ɣöö bi Yecu kä biɛ jal lät kɛ kɔk kɛɛl nhiam kɔam Kuäärdu. Amin ca cuëŋ ɛ a kuanydu la bo̱o̱th palädu mi cam jaak. Gua̱a̱r di̱n bo̱o̱th kɔ kɛ Yiëë in Gɔaa in Rɛl Rɔɔdɛ. Lɛp jiöc kɔ. Kä lɛp ji̱th kɔ ŋɔak diaal in bakɛ liŋ. Kä bi ji̱thu lɛp kɛ ŋɔak diaal in bakɛ la̱tdi kui̱ tɛɛkä min te nɛy thi̱n. Kä ciöt Yecu Kuäär in. Gɔaa. Täämɛ banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Täämɛ canɛ pal an canɛ lɛp kɛ pal. Walɛ nyuur kɔn rɛy duëlan mɛ. Kɛ kui̱ Pathɔr Simon Kuɔl Pur. Nyuurɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ɛn guir ɛn ca gɔ̱r program kɛ ta̱a̱ ruac. Ca gɔ̱r ɛ moderator. Ɛn bä ka̱mɛ. Mi ɛ jɛn bi kɔn ben kɛ nhiam bi gaarɛ jɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. A gɔ̱r ɛn warɛga. Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Ɛ gɔaa mal kɔn. A bɛ jɛ wä dɔ̱ŋ tin bo̱o̱th nhiam bi wä go̱o̱r ni ga̱a̱n wä däk wä kɛ ram la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ wä kɔndaktor yɛn wä ram kɛn dɛɛl a duɔ̱ɔ̱r ti ta̱a̱ tɛk duɔ̱ɔ̱r. A mi nhiam jɛ wä ni nɛ kɔn ŋuan ni ri ca gɔ̱r ŋuan gɛ bi ciöt kɛt kuɛn. Kä ŋuan na kuɔn lo̱ŋ. Kä ben di lo̱r rɛy ciaŋ tëkä dee kɔn guɔ ɣöö gat tuk. Ɛ diɛɛr i̱ duel Kuɔth an ɛmɛ. Kä duel Kuɔth päth tɛɛr. Gua̱a̱th ɛ wee ŋa̱th wee jɛ ben gua̱a̱th ɛ kɔ̱kiɛn diaal banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th wa lath thi̱n ɔ yɔ. Ɛmɛ gua̱a̱th ɛ go̱o̱r ni wä te ni di ben ŋic. Cok an lɛ jak ɛ yɔ ba thɔŋ riet. I̱ lɛ ŋɛ ciaŋ gat ɛ pum wecdan kui̱ bɛ̈ny li̱thɛ. Kɛnɛ ciaŋ cɛ lɛ bi ciɛ la pathɔr ɔ. Kɛ ciaŋ cɛ lɛ bi ciɛ ŋuɔ la ŋuɔrɛ tɛrɛ kɛ ti na pɛn an pathɔr. Kɛ gɔth diaal ɔ kiɛn tɔ. Ŋuɔ ni diaal ɔ dee ruac bä ti kɛ diaal ben. Ku la mën dee lat kɛ nhiam ɣöö nɛnɛ. Canɛ gɔr ɣöö bi raan te minit 4. Tɛ gɔaa minit 4 lɔŋ da̱a̱ minit 6 ciɛ bɔrɔw. Ala kööb ni kiɛn kɛ moc gua̱a̱th. Jɛ wä ruac kɛ. Mi ŋäm wanɛ mɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gat tuk puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ raan lɛ dee nyuak kɛn ciaŋ kɛɛl. Ni Peter a. Bɛ nɛy da̱ŋ rɛw ɛ gaat tuk nɛy da̱ŋ ŋuan. Bikɛ ben ŋäm nhiam kä bi kɔn lat mɛn lɔl ɛ pal. Bi kɔn lat kɔn ɛ pal ɛ do̱o̱l. Nɛy rɛw go̱o̱r bi kɔn ri̱t nɛmɛ. Ram kɛ wanɛ wä dee duut riɛk jiɛc bɛ ben kɛ kɔrɛ. Rɛwdɛ. Ti mɛ bi riɛk jiak ti thil pal, wec. Ram mi gak diɛn ɛn mɛ ji̱ thil nɛk rɔ. Ɛn mɛ wä mɛ guiɛ yɛ diɛ duel kɔ. Mɛ tiɛ gual ɔ. Mɛ tiɛ gual mi la go̱o̱rɛ ŋa̱k ben kɛ tɔ bä lar. Kɛ wä kɔn pal an wee dee kɔn cop. Kä dee kɔn ciaŋ a ca rut ɛ thɛy man mɛn wee ca kap. Ɛn tɛɛn ɛmɛ. Ɛn ciaŋ dɔ̱ŋ nɛ jiöl Kuɔth. Dee kɔn lat ɣöö ɛŋu dee ni ɛ kiɛn tetdɛ jɔk. Naŋ nhiam wee ciaŋ mi cieen nɔmɔ raan cop gua̱th tëë thi̱n ɔ. Ɛŋu dee go̱r ɛ thuɔ̱k. Ɣöö dee ben ila di̱t ɛ ŋa̱c ɛ tëë thi̱n wal. Bä ŋa̱c jiök i̱ yɔm mi tɛm thuɔ̱k. Ɛ bäŋ thi̱n. Tɛɛn ɛ kɛ nhiam bi gat tuk ɛ ben. Ciɛ gat ɛ cop thi̱n gua̱th mɔ. Bye bye. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Okay. Kɛ ba lɔŋ kɛ lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ca yɛ cɔl. Mɛn cuɛl kɛ yɛ. Mɛn cuɛl kɛ yɛ kui̱ yɛn. Dee kulɛ ɣa̱r yɛ mɛn cuɛl kɛ yɛ. Gat Tuk ci gaat kɛ jɛ go̱o̱r. Ci gaat kɛ jɛ lar nɛnɛ ji̱n. Ba ji̱ moc kɛ mi dee nɛy kulɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Nɛy ku tëë wal tëë kulɛ ja̱l kɛ ji̱ kɛɛl ni wal. Ɛ wa bikɛ kulɛ go̱o̱r. Ja̱ŋ nyin kuci. Ciɛ juey cuɛl jɛ mɔ. Ɛ juey ca thi̱n kä kɔn diaal ɛ thil ram kɛl. Ɛ wa juey ɛmɔ ɛ duŋ Kuɔth go̱l gän. Ɛ walɛ nɛmɛ cualkɛ naak ɛŋu, cualkɛ naak kɛ liak kɛnɛ mal. Kɛ ɣöö bi ŋa bi pay man kɛ nɛɛkɛ tëë Bɛ̈njamin mi tëë kɔn bɛ kɛ bäk bic. Jɛn cuet ɛ cualkɛ yɛ ɛn walɛ nɛmɛ ciɛ kui̱ gɔ̱. I̱ lɔc juey di kɔn ku baar i̱ jɛ. Ɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ca pay man ca moc kɛ mi camɛ. Kɛ mi camɛ cɛ kulɛ lar i̱ gaan maar ëë kɔn bä kɛ go̱o̱rä kɛn diaal bän ram bɛ ti jɔɔr bɛ ben. Ram mi kɛc ben a ci pay man ɛ go̱o̱r mi kuɔ pak duun ɛ pak. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱n dee ruacdä pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Luɔt kɛ ɣöö mɛn bä kɛ yɛ ɛ jɛn. Thank you. Gat Tuk. Cam jɔak bi rɔ jiɛc. Kua̱r bi rɔ nyuurä. Ba yɛ gɔaa. Gɔaa Kuɔth. Kɛ tumni kɛnɛ tëë. Ɛ pɛn tuur. Kɛ duun Kuɔth pal Kuɔth ji̱ yɛn kɛnɛ kap nhial. Ɛ ja̱a̱ŋ ti kap nhial. Tuur mi te ti cɔl mi luɔl. Mi luɔl ki̱n a wee ti man ti man ti man duk yɛ. Ɛn ti man ca ka wee mi cɔl i̱ wut Thɔm Lukɔ. Cɛ lat kɛn ɛ lɛ jɛ i̱ yɛ bi nɛ wun ɛ yɔl. Ɛn ɛ duun Kuɔth wun ɛ kapin. Nɛ i̱ duun kapin. Duun Kuɔth kapin ɛ tɛl ɛ tɛl. Benjamin. Ɛ ŋu na ti na kɛ amam ti dee. Ɛ ti ti kɛ. Ti ɛ ben liɛ kɛ mɛth kɛ kam mɔ. Ti nɛ kɛ ti nɛ kɛ yɛ yɛ kɛ kɛ jɛ. Kɛ kɛ jɛ nɛ kam ti nhial. Ci nɛ ben kɛ nhiam kɛ la jɔɔr. Ciɛ ji̱ gɔw kɛn duɔl kä piny. Ca wä nɛmɛ gaa jam, nɛmɛ gaa jiök. Kä ciɛ jɛ la jɔɔr la ciɛ jɛ ciɛ jɛ nɔ. Kɛ kɔn la̱a̱t. Ɛ wä piny a kulɛ duɔl. Ila jɔɔr. Ɛ thil, ɛ thil bɛ̈th, ɛ thil bɛ̈th ɛ ɣa̱a̱. Ɛ mi kɔk bi ɛ ɣa̱a̱. Thil bɛ̈th ca cak thil. Ciet pɛli. Ca cak ɛ wä ma, mani wala ma ti pɛli. Pɛli yɛ ma. Ca kek ɛ gua̱a̱th mi. Kä mi ti ɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi jɛ mi lɛ. A kap piny a wut ɛ mɛmɛ ni ni nyuur nɛ. Ba diaal ŋuan ikɛn. Cual ikɛ ɣöö ni jɔwdɛ. La jɛ ɣöö la ɣöö ba kap piny. Ba kap piny ɛ liɛl. Cɛ lɛ wä kuɛ jɔk kɛ bi jɛ cɛ la. Ɛ jɛ nɔmɔ cɛ jɔwdä. Kɛ guic ɛ mi ciɛ jɛ lɔwdɛ. Cɛ kap cɛ mɛŋ mɛŋ. Mɛ cɛ mɛŋ ɛ lɛ mɛ mɛthɔ. Ɛ Kuoth ci jiök. Ji̱ lɛc gɔlɛ banɛ kap cuɔ̱ŋ ruac la kap kap. Man pal ni man pal a bä. Man pal ben. Ji̱n bi te purtha kɔr gua̱nti. Bɛl gua̱n gua̱nti. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Malɛ kɛ cäŋ dee. Malɛ kɛ cäŋ dee. Luaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee liak ni Kuoth Nhial. Tɛ̈th lɔaac ɛmɛ. Kɛ jɔɔc kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ ɛ kui̱ gua̱ndi̱t. Wee jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Ca tim ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ca ram mi di̱i̱t bä dee muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gaat kɛ ciɛmɛ cɛ yɛ cɔl. Ala ɣöö mɛn go̱o̱rɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɣän makä jɛ lo̱ŋ ɣöö nɛy diaal tëë ci lɛt kä. Dee nɛy lɛ tekɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ni nɛy cɛ moc kɛ juey. Ka ja lar ɛ ŋakä ni ŋakä ni ŋakä ni nɛy diaal a ta̱a̱ go̱o̱rɛ kɛ bɛ̈ny jɛ lɛ ni diaal tëë ci lɛt kɛ jɛ ni kä lo̱ŋ ci. Mɛni may wut. Mɛni lar ɛ wi̱i̱ diaal a ta̱a̱ ni. Inɔnɔ. Min kulɛ ben kɛ kɔn a tämɛ. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö gua̱ndi̱t go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn tëk latdɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c yɛn gaatkɛ. Tëk in cɛ lɛt kɛ jɛ. Cɛ bi la ɣöö bi raan ɛ lɛ wä liɛŋ kä rat rɔ̱diɛn. Ram mi ken tëk latdɛ tuuk ɛ lat mi ken ɛ ŋa̱c. Bɛ cu bɛ liɛŋ a wal. Wee cɛ go̱o̱rɛ ɣöö yɛn gaatkɛ diaal bi yɛn tiaŋ ɛn cɛ ruth. Rɛy Krithianädɛ bi yɛn ɛ ben guic. Ɣöö tëkɛ cɛ cop ɛ bɛ̈ɛ̈r. Ɛ jɛn tëk raan di̱i̱t. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac ɛn dɔ̱ŋ dee gua̱ndi̱t ɛ go̱o̱r ɣöö yɛ yɛn buɔ̱n ɛ bɛ̈ɛ̈r. Ɛn bä tɛ̈th lɔaac dee dee lar kɛ ɣöö nɛnɛ ɣän cä ti̱i̱t rɛy Krithiani. Kɛ ɣöö gua̱ndi̱t mëë ca ka̱m buɔ̱m mëëdan ala pastor ka̱n wä dhɔra mɛ la dhɔr cieŋ cio̱o̱dä. Ɛn cieŋä kɛɛl kɛ ji̱ Kuɔth. Ala ɣöö cieŋ cio̱o̱da kua̱cä kɛ dee raan ku ŋa̱c ni kɛ ŋäc. Ɛn nɛy tin la wat kä lɔ̱ŋ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ ɣän ca kuɛn rɛy duël Kuɔth ti cu cieŋ rɛy duël Kuɔth. A gua̱a̱th ɛmɔ gua̱ndi̱t nɛ a ka̱m buɔ̱m ti dhɔrä ca cua̱r may wi̱i̱. Ti dhɔrä cɛ cua̱r cuɛr däŋ ala ral. Ti dhɔrä cɛ cua̱r jiök kɛ kɛn dho̱r diaal ɛ tɔ̱ wänä kä Wulaŋ. Ɛ kɛn ti gua̱a̱th ti kɛ la gua̱a̱th ti yɛmɛdɛ. Dee lar ɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö mi ci gua̱n ɛ jɛ nhɔk ɛ ɣöö nɛnɛ. Ti bɛ yɛ cɔl yɛn gaatkɛ dee tɛ̈th lɔaac dee lar kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn mänäkä. Yɛn mänäkä yɛn diaal kɛ kui̱ gua̱n. Ɛn bia kɛ mal tin kɔn ba lat kɛ kui̱ thör kädɛ bi yɛn kɛ cu liŋ. Bia kɛ mal yɛn diaal. Yɛn dämani kɛ nyiemani. Ɛ cɛ lar ɛn göörä elder kä göörä deacon kä göörä pastor kä. Cɛ la evangelist mi ti ji̱ kulɛ ben a pastor kä. Ɛ jɛn ɔ, ɛ jɛn ruac ɛmɔ ti thi̱n ɔ jɛn tɛ̈th lɔaac ɛ dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛ mat. Ɣöö thilɛ riet ɛ tɔ̱ŋ buk ɛ lat kɛ ɣän bä puɔ̱nydä cɛ cuuc. Kɛ ɣöö gua̱ndi̱t tëëkɛ juuc kä nɛy duëël wal. Ciɛ ɣän ɛ tɛ̈th mɛn puɔ̱nydä cɛ cuuc kɛ ɣöö ruac la ɣöö puɔ̱ny ba puɔl kɛ ɣöö mi puɔl puɔ̱ny. Ɛn ɛ liaak ɛ mal ɛ jɛn gua̱ndi̱t ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Malɛ ji̱ duël Kuɔth. Ciɛ lɛl kɛ ciöt Gua̱n lɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth Ŋuɛ̈tdä rɛw. Cäŋ ni diaal kɛ ti la ŋäc gua̱dan ni Kuoth. Tɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö tɛ na mat, tɛ kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na ja̱l gööli. Kä tɛ kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na nan. Kɔn cɔal kɔn la ji̱ dhɔaar kɛl, cä cäŋ mi lät kɔn, ram a lät gua̱a̱th tɛth, ram a lät gua̱a̱th tɛth. Mi ci kɔn man walɛ mɛ. Ɛ jɔk kɛ bä Kuoth dee dan ɛ canɛ jek kɛ gua̱a̱th ɣöö Kuoth kɛl banɛ pal. Ɛ cukɛ gua̱a̱th. Mi dee la kɛ kui̱ Gatpuk. Gatpuk kɔn ɛ jɛ. Ɛ kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ cɔl ɛ ɣöö bikɛ lät kɛ. Kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ mat ɛ ɣöö kɔn ba gaat ji̱ käny ɛ tëë ci nɛy kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl. Kɛ jɔw kɛl, kɛ pal kɛl, kɛ nhök kɛl. Gua̱a̱th ŋäcɛ dam ɛ ko̱o̱k ɣöö bi nɛy rɔ ŋa̱c kɔn Gatpuk. Ruɔ̱n 74. Ruɔ̱n 61 ni 74. Ruɔ̱n 74, a jɛn i̱ Pany Lɛp. I̱ la tëë kä yɔ. Kɔr gua̱th dee da̱ŋ nɛ ti dee ti jiɛc rɔɔdɛ thi̱n ɛ kä bɛ duel Kuɔth thi̱n. Ɣän ciën luɔtdɛ bä ŋa̱c ɛ gɔaa. Luɔtdɛ bä ŋa̱c ɛ gɔaa. A jiäk da̱r i̱ duel Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 74. Jɛn mi kun i̱ la wun rɛy duɔl ɛ duel Kuɔth kä Nathir. Kɛ Nathir puɔ̱nydɛ a jɛn i̱ la dhɔran i̱ la duel Kuɔth i̱ yiɛn Kuɔth. Jɛ tuŋ ɛ jɛ da̱a̱n mɔ. Kun ɛ ti cuŋ ɛ jɛ la piny lɛ mi ti la run. Kä bi nɛy wä tekɛ muaŋ ɛ go̱o̱ri. Cu nɛy te thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn ɔ. Mëë cɛ ben ɛ ruɔ̱n 805, ciɛ ruɔ̱n 804, ci Gatpuk cɛ jiɛɛn cɛ wä rut buny. Kɛ ruɔ̱n 805, kua lɔ luɔc jɔk, cua wä kɔɔrɛ. Cu nɛy wä tekɛ cua. Ala wuni ti ŋäc kɛ rɔ, ala wuni ji̱ käc. Kɛ ruɔ̱n 808, ci duel Kuɔth nyuur cua nɛy wä tɛk. Kɛ cäŋ a 11 kä pay 10 kä pay 9. Mëë ci duel Kuɔth mëë cɛ thil bööth. Cɛ bööth ɛ ti cɛ la ŋa̱ŋ ni ɣä Katum. Cɛ thil gua̱a̱th. Buɔ̱n ɛ di̱t ɛ te raar cɛ thil. Ram ɛ bööth. Jɛ tuk ben ɛ da̱a̱n ɛ kɔn ɛ Gatpuk. Ba nɛy ɣɔn dɛɛl ɛ kɔn dhol ɛ naath ɛ kɔn da̱a̱n diɔ̱k. Kɔn ɛ jɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n Jɔpa. Mëë cɛ mɛnɛ 91 kɛ i̱ Tɛŋda. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca wä dɛn wä duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ May Wut cɔalɛ Jɔkɔb. Wä dɛ ka̱ny May Wut i̱ yɛk ɛn ɛmɔ. Te duel Kuɔth thilɛ Jɔkɔb. Mëë cɛ ben ɛ 91 kɛ 92. Cua duel Kuɔth cua mat. Cua nɛy cɛ kä wun mi cɔal i̱ Mathiaŋdɛ. Cua nööŋ ala muɔ̱ɔ̱r tëëkä. Cu duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ May Wut. Cua bɛ cɔl i̱ pɛr i̱ May Wut. Ni kɛ gua̱a̱th mi ciɛ kɛn. Cu Gatpuk cu ɣä pastor in charge. Mi kɛp ro̱l Gaa-jaak ɛmɛ. Ɛ ciöt May Wut. Wänɛ pastor kä Nathir. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu Gatpuk cuɛ jiɛɛn. Cuɛ ciöt mi cɔal i̱ May Wut. Ɛ jɛn ɛ wɛy la̱t kä May Wut nɔŋɔ. Cuɛ thɛl tɛt cuɛ cu ba̱ny kä Jɔk. Jɛ la̱t i̱ ci Gatpuk la̱t ɛ dhɔaran ɛ wanɛ mɔ. Kɛ ruɔ̱n 96. Ruɔ̱n 96. Ku nɛ nyuur nɛ tha̱a̱ŋ. Ci nɛy rɔ thiec ɛ ɣöö kɔn mɛ cɔal kɔn i̱ gaat ji̱ käny. Kä tëëkɛ nɛy ti la ruac i̱ Gaa-jaak kä Gaa-jiök. Ɛŋu lot ɛmɔ? Anɔmɔ, ɛŋu ba lɛl? Kɔn mi kɔn ben ala bo̱o̱th duel Kuɔth. Ban na duel mi ban na mat. Duel bi kɔn kec mat duel Kuɔth kɛ. Ca cuɔ̱n mi ca cuɔ̱n ala Jɔ̱ɔ̱n. Cuɛ tuɔɔk kɔmɛ tɔ̱tɔ̱. Mëë ci nɛy cɛ bum nɛy ɛmɛ nɛy wä cɔl nɛy kɛ. Ci kɛn ram jɔk. Ala wä lar ɛ jɛ thilɛ pɛr, thilɛ pɛr in rɔ mat kɛ. Thilɛ pɛr in rɔ yɛn mat kɛ. Ci ba moc kɛ bo̱o̱th kɛ. Thilɛ. Ci nɛy wä bɛ tuɔɔk. Kä ganun dee nɛy ti̱m kɔn ɛ pɛl. Dɔ̱k ɛmɛ cɔal i̱ päp tɛɛri. La jɔɔk päp tɛɛri. Cu dee puɔk. Cu Gatpuk cua kuäär. Jɛn mat ji̱ käny. Cu duel Kuɔth ji̱ käny kua cu cɔl i̱ duel Kuɔth päp tɛɛri. Ca cɔal kɛ päp, la jɔɔk päp tɛɛri. Mëë ci nɛy a bi nɔ puɔ̱n ni mëë naŋ kä mi kä wi̱n ya cɔl ɛ. Rol ya cɔl ɛ. Akobo ci nɛy puɔ̱n ni wal. Kiri bala ni lɛ kɛ pa̱a̱m. Mëë wä nɛy la kä ŋa̱c kä. I̱ ga̱ wäri cɔal i̱. Kä a yöt. Malɛ ni ga̱. A lɔ yɛ tɛɛr walɛ lɔ wee naŋ wi̱cdɛ. Mëë ci nɛy rɔ puɔt mi nɛy wä kuɛn. Ci nɛy lat ɛ wä kɔn cɔl nɛy. Lat jɔɔk kä päm itɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ci nɛy mat duel Kuɔth a. Ni ba cɔl ɛn. Ni duel Kuɔth a guic. Ka lar a yɛn mɛ gɔaa lɔ̱ŋ ga̱a̱c. Kɔn nɛy ni diaal cɔl i̱ ci päm itɛn ɛ. Kuanɛ cuc mi ca lat ci päm itɛn kä ji̱ täm ji̱ lat jɔɔk kä päm itɛn. Ɛ nɛy jɔk kä wä ba ciöt ɛmɔ banɛ bil kɔ Gambia. Ɛ nɛy dan kä na kɛ wee cɔal na wä po̱w cɔal na wee cɔal i̱ biɛ i̱ kɛ li̱th. Ba ciöt ɛmɔ cu naŋ raar cu gat puk cua kuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛn. Cuɛ na bo̱o̱th i̱ te ni run ti cuɔp ŋuan. Mëë cɛ mɛn 2001. 2001 mëë ca wut ca cɔl ma kuany ma kuany. Kunɛ nyuur. Ba mëë ca cɔl ɣöö ba cɔl, ba cɔl mëë ca cɔl Thobat. 2001 cu kuäär gat rɔ puk kɛnɛ ciöt mi ca cɔl i̱ Lat Jɔɔk kä bä tɛy cu wä cuɔ̱ɔ̱ŋ. 2001 cua mat dee ca mat thi̱n cua cɔl i̱ Thobat kä bä tɛy. Ca pastor ka duël cua yi kɔn thi̱n. Cuɛ bo̱th ben ni tɔ̱ bo̱th ɛ duel kɔn mi ca cɔl ɛ Thobat. Mëë ci na ben cop kɛ 2008. Ina nyuur ca duel kɔn mi te raar, duel kɔn mi te rɛy jɔk. Cua kä mat. Mëë ca kä mat. Ca ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat cuɛ cuɔ̱ŋ. Ca lar i̱ ɣöö kɛ gua̱th diaal tɔ̱. Ba kɛ cɔl i̱ Päm Itɛɛr ni. Cu ciöt mi ca cɔl i̱ Cäŋ Päm Naath cuɛ bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛn. I̱ Cäŋ Päm Naath ni ina nyuur. Cua bo̱o̱th ɛmɛ di̱t ni dee ɛ bo̱o̱th cua kuany. Jɛ nhial, jɛ nhial gɛl pa̱. Tuk a tuk, tuk a kuäär kɔn. Tuk a tuk, tuk a kuäär. Kɛ ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat Päm Itɛɛr. Mëë ci cop kɛ 2010 kɛ 2009. Cu dee nhial gɛl cuɛ jiɛɛn. Cu gat Kuoth cuɛ pɛn kä ciöt mi ca cɔl i̱ Muɔ̱ɔ̱r. Cuɛ duel Kuɔth i̱ Cäŋ Päm Naath cuɛ lɔ bo̱th ala Muɔ̱ɔ̱r Theatre. Cu mäni 2012. Ɛ 2012 cu kuäär gat rɔ puk cu yo̱th thuɔ̱k ëë ci kac. Malɛ gat. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ŋa̱cɛ. Ëë la̱t duël Kuɔth i̱ ci nɛy bo̱o̱th duël Kuɔth ci ka̱ny. Kɔn ɛ Simon Gattuk. Ba lɔ̱ŋ ɛmɔni ɣöö walɛ nɛmɛ ɛ gua̱th i̱ ciek kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn gua̱th kuäärä dan. Ɣöö bɛ duël Kuɔth dan ba kɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk nɛy jɛn. Ŋotdä cɛ lɔc Kuɔth kɛ nɛy. Ŋotdä cɛ lɔcda Kuoth. Walɛ nɛmɛ mi ca ku mat ɛ gɔaa ŋot la ni cɛ gɔaa gat puk cɛ ɣöö bɛ bä la̱r buɔ̱n ni cɛ bo̱th. Cɛ dhuac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ni di ca ca. Kun ɣöö mi gɔaa nɛ kɔn mat ɛ ciɛŋädan kɛ rɛy leni kɔn rɛy cärädan. Gɔaa ɣöö ba kɔn cɔl i̱ gat ti kɛc. Mëë te gat puk mëë tɛk kɛ 2010. Cua mɛ duɔl kɛ gat ikɛ Makan Yecu wanɛ. Mëë te Steve Philip. Mëë kuäär. Ci nɛn ɛmɔ thiec gaat yɛn mɛ cual kɔn ɛ gaat ji̱ känyɔ kä thilɛ kɔn unity kä thilɛ kɔn mat. Ɛŋu mi jiäk kamdan? Kä Kuoth cɔc mi ɛ kɔn muc kɛ muc kɔn ɛ ti cɔal i̱ ti la thɔɔk. Kɛ ɣöö yɛn ca ce̱t ro̱l bunyni ci nɛ cu tekɛ buɔt dɔ̱th thok. Ɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn nɔmɔ gaarɛ ɛŋu ba i̱ kɔn rɔɔdan ɔ? Mi tëëkɛ mi cam kɛ ro̱l ɛmɛ. Ka dee ni mi̱thi mi tëëkɛ mi cam kɛ ro̱l ɛmi dee yɛn mi̱thi. Ɛŋu la riɛkdan ɔ? Ruac ɛmɔ mëë ci dee bɛ duɔl. Cu nɛy nhɔk kɔn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ. Cu nɛy diaal diaal ɛ bo̱o̱th mi a cɔl kɛ lip. Nɛy tiɛkä bo̱o̱th. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kä mat. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kä mat kɛ gaat ti käny ti kɛ te kɛɛl. Kɛ ɣöö buɔt dɔ̱r ɛmɛ ci te ni lɔw thi̱n, ci te ni gaat wäär thi̱n, te ni ji̱ käny. Amat ɛmɔ cua mat mɛ gɔaa män täämɛ ŋot ɛ guɛc kä jɛ. Ɛ ɣöö tɛth thi̱n tɛth guɛc. Kɛ ɣöö amat ɛmɔ jɛn ɛ kulɛ ben wä kɛ pastor John Paul Duel, Duel Gɔrɔ. Jɛn ɛ kɔ mɛn dee cin Duel Kuɔth mi ca col ɛmɔ, ɛ ma kɛn yic. Gaa ciɛ da̱a̱ jɛ. Ɛn ɛmɔ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi canɛ cu jek ɛ gɔaa ɣöö kɛ nyin kɔn banɛ kɛ nyuak kɛɛl. A ɣöö banɛ nyin kɔn nyuak kɛɛl tɛ te mi gɔaa mi yɛn ŋi̱i̱c kɔn ɛlɔ̱ŋ ga̱a̱c. Amäni yɛn nɛy ni kɔ̱kiɛn. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö dee nɛy da̱ŋ rɛw ci dee wecdan ɛmɛ dee kɛn te diɛl ɛ käp ci mëë nɛy thil ɛ käp kɛ nɛy tha̱a̱ŋ mɛn cuɔl tuk. A ci yɛn ɛ ci duel kɔk kɛl, ci yɛn ɛ ci nhɔk kɛl. Dee ɛ gɔaa ni jɛn ɣöö dee nɛy ti jiɛn tɔ̱ dee rɔ lɛ jiɛn ɛ jiök. Kä ruɔ̱n ëëdan ëë wa duŋ duɔl ëë duɔl la cɛ duɔl ji̱ käny kɛnɛ Lɔw. Mëë ci nɛ wä nyuur ca gaat Gaajaak diaal ci ɛ wä. Mëë ci ri̱i̱t ben la wa cɔl i̱ ji̱ käny kɛnɛ Lɔw cikɛ nyiëëny, ji̱ käny kɛnɛ Lɔw cikɛ nyiëëny. Mëë wä ri̱i̱t ben lɔ kɔ wut kɛl mi cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk. A ciɛ jɛ. Wut kɛl mi cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk ka̱m mëë wä rɔɔdɛ wä jiɛc. Ci na cuɔ̱ŋ ɛ ɣaar mi di̱i̱t mi cien ɛmɛ. Gaar ɛ di̱i̱t ɛmɔ cuɛ kɔn dɔk. Puɔ̱ny nɛ nyuur nɛ ci Lɔw nyuur nɛ. Cuɛ dɔk, cuɛ dɔk. Cuɛ mac inɛ la. Ca dua̱cni gi̱dhani. Ɣän ca dua̱cni gi̱dhani. Cuɛ gat ɛ ya cɔl ɛ. Cuɛ cɔl cuɛ wurɛ. Ɣän cä puɔ̱c jɛ täämɛ. Cä puɔ̱c kɛ ɣöö lar ɛ jɛ i̱ ji̱ käny ci ji̱ kɛ Lɔw kä kan wä thok. Kä ji̱n yiëë ji̱n ŋa̱c jiök. Ka luath thua̱a̱ cu ben ni ro̱o̱l mi ca cɔl ɛ ro̱o̱l go̱t kä cu rɔ bɛ mat kɔɔr. Ɣän cä puɔ̱c. Kä walɛ inɛ bɛ nyuur ca nɛ cɔl i̱ ji̱ käny kä kan rɔɔdɛ mat kɔɔr. Ɣän cu cɔl rɔ mat kɔɔr. Ka luath thua̱a̱ ko̱r ram dee kɔn. Ɛ walɛ thok ɛ wä wä nhiam. Ɛ ɣän but ji̱ käny. Wi̱n ɣä ma bia nyɔk ɛ tukä bä te nhiam thi̱n. Malɛ ga̱a̱c. Ci lo̱c bɛ tɛɛk kɔn ɛ ji̱ diaal ɛ kɔ. Mäni wal. Karɛ mäni yɛn go̱o̱r tämɛ nɛmɛ. A man mi ciek kɛ mat mɔ. Gɔaa ni jɛn ɛ wee karɛ. Ɛ nɛ kɔn. Ɛ kɛ ci yi̱. Ciɛ yɛn pa̱th dhɔri ci ti yɛn diaal. Kɛ yɛn bɛny nɛ mi mɔ kɔn ɛ cuɔ̱c cuk. Kɔn mi ci nɛy lɛ ben. A ci nɛy nyuur tämɛ nɛmɛ. Tëëkɛ mi dee nɛy lɛ dhal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn wal diaal lat kɛ ti go̱o̱rkɛ dee nɛy kɛ jek. Cäŋ ni yɛn tämɛ kɛ gaatkun kɛ la kua̱r wi̱c ɛmɛ. Kä mi kɛ kɛn gaatkun la kua̱r wi̱c ɛmɛ tɔ. Gaat dee tɛc tuɔɔk. Cäŋ tämɛ ta̱a̱ gaat dee da̱r rɛw ri̱i̱t tuɔɔk. Duel gɔ̱rä gaat thilɛ kɛ la̱t wi̱i̱dun ɛ wɛn. Gaat thil ram dee tɛlɛ ka̱m nhial dee kɛ go̱lä. Lalɛ. Wä dhol thok jɛ ni jiɛm. Kä gaat tɔt ji̱ kɛ thok gaat. Jɛn jiɛ. Gaat kä gaat mani ken gaat ka ku thin gaat kä kua moc ala gaat. Kä ku la wä kɛ gaat kä gaat to gaat nu cɔl ɛ kɛ luak in a jäl kɛn kɛ kɛn ɛ cuɔl tu. Gaat kɛn ba rɔ nyɔk muɔ̱ny mɔ̱n ni kun. Gaat ɛ täämɛ cɛ cuɔl ɛ du. Mal ji̱ duel kɔ. Ɛn duel kɔ kɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö kɔn cakɔ bä cuɔ̱ŋ nhiam duel walɛ. Ɛ gaat puk ɛ täämɛ ɛ ca ram ci duɔth. Ciɛ mɛ lät kɔn ɛmɛ täämɛ. Ɛn mi cɔal cuɔ̱ŋ ni la ji̱ thöri kɛn mi cɔal i̱ funeral. Ciɛ lat i̱ la lat kɛ ti. Ɛn la lat kɛ cäŋ kɛ ti ni wee cäŋ lat kɛ kuɔ̱ny muɔlɔ. Ɛn ni banɛ cu mat ni riet ciɛ kɛ ti canɛ kiɛ canɛ lat i̱ cakɛ lɛl. A wee wee nhiam Kuɔth cäŋ wee wee kɔn diaal duŋ cuɔ̱ŋ Kuoth ɛ banɛ gua̱a̱m i̱ ciɛ gua̱a̱r i̱ gat i̱ puɔ̱n banɛ cu Kuoth. Gat i̱ ci lɔc Kuɔth cɛ dee tɛth ɛ kɔn. Ɔ kä min tɛth lɔc Kuɔth ɛ wee diaal ɣɔn. Nhakɛ rɔ gaat. Nhakɛ rɔ bi duer kɔ man kɛ gaat kɔn kɛ buɔt dhɔran mɔ. Diël mal. Ciɛ ci ri kɛl gɔaa ciɛ la nen ɣöö dee ta. Gaat ɛ wä. Gaat wä la buɔt dhɔran ŋɔk mɛ la jiɛ rɔ kɛ ŋɔk nɛ mɛ la jiɛ ŋɔk nɛ mɛ gaat mɛ cä kɛ mi kä kɔn kɛ buɔt dhɔran. Gaat ɛ buɔt dhɔran a tek luk. Kɛ yɛn duut bä bi gɔw. Kui̱ rööl mɛ ca cɔl i̱ Gambɛl. Ŋääth nɛ yɛ lɔ̱ŋ. Cäŋ ca yɛ ŋäth nɛ diaal ɛ ŋa̱th yɛ. Ku ɣöö la yɛn duɔ̱ɔ̱r lac ba gua̱a̱thdɛ. Kä kɔn mi cia kɔn nɛn la yɛn nɛ yɛ kääp ala dämani, ala dämani kun. Ɛ? Ɛn nɛ yɛn nɛ yɛ kääp ala dämani kun. Cäŋ cɛ wä ba duel kɔn ti lɔ yɛ tɛɛk kɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛ. A jɛn yɛn mi lar nɔmɔ. Ti ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.